binatang semua. Inilah lokasinya guys, tempat kita berburu hari ini. Ini tempat shoot target, ini tempat shoot target, ini tempat shoot target kita hari ini guys. Kita hari ini berburu burung jablay lagi guys, bersama sniper burung jablay, sniper pemburu burung jablay guys. Ini tempat personal, ini tempat personal pasar guys. Oke, tempat berburu hari ini. Inilah lokasinya guys. Ini tempat shoot target, ini tempat shoot target kita hari ini guys. Kita hari ini berburu burung jablay lagi guys, sama sniper burung jablay, sniper pemburu burung jablay guys. Oke, kita pemburu jauh benar ya ay, mana ranting pulang, kasihan memburunya juara mau nemenin baknya aku nih. Pernah juai nah, pernah juai. Lihat di kiri kanan nih kamu lah, kejauhan, rantingan pulang nah, aku ditimbak. Allah Rabbi.
kita hari ini bro, 3 ikung walohnya seikung hidup nah.